Bu videoda Netflix yapımı Three Body Problem dizisinin 1. sezonunu baştan sona kronolojik olarak ve sahne sahne anlatacağız. Yani dizide olup biten her şeyi, karakterlerin yaşadıklarını, verdikleri kararları, bu kararların sonuçlarını ve dizinin merkezindeki bilimsel fikirlerin ne anlama geldiğini mümkün olduğunca net ve ayrıntılı bir şekilde ele alacağız. Başlamadan önce önemli bir uyarı yapmam gerekiyor. Bu video, Three Body Problem dizisinin 1. sezonuna dair tam spoiler içerir. Hikayenin bütün sürprizleri, kırılma anları ve finali konuşulacaktır. Eğer diziyi henüz izlemediysen ve bu deneyimi kendin yaşamak istiyorsan, videoyu burada durdurmanı öneririm. Hazırsan, insanlık tarihinin belki de en rahatsız edici ve en karanlık ilk temas hikayelerinden birine adım adım giriyoruz. Hikaye bizi önce 1960'ların Çin'ine götürür. Bu dönemi biraz daha açmak gerekiyor çünkü dizinin tüm ahlaki ve felsefi omurgası tam olarak burada şekillenir. Kültür devrimi yalnızca bir politik hareket değildir. Bilimin, akademinin ve bireysel düşüncenin sistematik olarak ezildiği bir toplumsal travmadır. Üniversiteler ideolojik mahkemelere dönüşmüş, öğretim üyeleri kendi öğrencileri tarafından yargılanır hale gelmiştir. Ye Wenjian'in babası da tam olarak bu kaosun ortasında hedef haline gelir. Bilimsel yasalara, evrensel doğrulara ve bilimin tarafsızlığına inandığı için suçlanır. Sahnedeki kalabalığın öfkesi sadece bir kişiye değil, gerçeğin kendisine yönelmiştir. Kültür devriminin en sert ve en acımasız dönemindeyiz. Genç bir fizikçi olan Ye Wenjian, babasının üniversitede öğrencilerinin ve meslektaşlarının önünde aşağılanarak ve işkenceyle öldürülmesine tanıklık eder. Babası bilime ve evrensel gerçeklere inandığı için karşı devrimci ilan edilmiştir. Bu sahne yalnızca bir geçmiş anısı değildir. Dizinin tüm felsefesinin temeli burada atılır. Ye Wenjian için bu an insanlığın cehaletle birleştiğinde ne kadar zalim olabileceğinin silinmez bir kanıtıdır. Bu olaydan sonra Ye Wenjian'in dünyaya ve insanlığa olan inancı kırılır. Yıllar geçtikçe Ye Wenjian'in bu kırılması bir öfkeye değil, daha tehlikeli bir duyguya dönüşür. Kayıtsızlığa. İnsanların acı çekmesi artık onu şaşırtmaz. İnsanların birbirine zulmetmesi onun gözünde doğanın bir parçası haline gelir. Bu yüzden Red Coast üstünde geçirdiği uzun yıllar boyunca içine kapanır. Daha az konuşur ve daha çok düşünür. Dizide Ye Wenjian'in sessizliği özellikle vurgulanır. Çünkü onun suskunluğu, insanlık adına verilen en büyük kararlardan birinin sessizce olgunlaşma sürecidir. Bilimin, gerçeğin ve aklın insanları kurtaracağına dair umut, yerini derin bir hayal kırıklığına bırakır. Bu psikolojik kırılma, onun ileride vereceği kararların hepsini belirleyecek bir çekirdeğe dönüşür. Ye Wenjian cezalandırılarak son derece gizli bir askeri projeye gönderilir. Red Coast üssü. Resmi olarak burası uzaydan gelen sinyalleri dinlemekle görevli bir araştırma merkezidir. Ancak üssün gerçek amacı belirsizdir ve dış dünyayla neredeyse tamamen bağlantısı kesilmiştir. Burada Ye Wenjian hem fiziksel hem de zihinsel olarak izole edilmiş bir hayat sürmeye başlar. Red Coast üstünde yaptığı çalışmalar sırasında Ye Wenjian çok kritik bir keşif yapar. Bu keşfin önemi dizide bilinçli olarak yavaş ve ağır bir tempoyla anlatılır. Güneşin elektromanyetik dalgaları güçlendirme potansiyeli, teoride insanlığın evrenle ilk gerçek teması anlamına gelir. Ancak Ye Wenjian için bu bilimsel başarı bir umut değil, bir kaçış kapısıdır. İnsanlıktan kopmuş bir zihnin için evrene seslenmek, dünyadaki acılardan kurtulmanın tek yoludur. Bu noktada dizinin verdiği mesaj nettir. Bilim, onu kullanan kişinin niyetinden bağımsız değildir. Güneş doğal bir sinyal yükseltici gibi davranabilir. Yani dünyadan gönderilen bir mesaj, güneş aracılığıyla evrene çok daha güçlü bir şekilde yayılabilir. Bu keşif teorik olarak devrim niteliğindedir. Ama aynı zamanda insanlık tarihinin en tehlikeli ihtimalini de içinde barındırır. Bir gün Ye Wenjian, uzaydan gelen zayıf ama net bir sinyal yakalar. Mesaj açık ve sarsıcıdır. Bu mesaj, Trisolaris adlı bir uygarlıktan gelmektedir ve içerdiği uyarı nettir. Bu gezegen yaşanabilir. Ancak cevap verirseniz yeriniz tespit edilir. Cevap vermeyin.
Bu mesaj aslında bir yardım çığlığıdır. Trisolaris'teki bir birey, insanlığı kendi uygarlığının yok edici doğasından korumaya çalışmaktadır. Ama Yevenci bu uyarıyı görmezden gelir. Çünkü onun gözünde insanlık zaten kurtarılmayı hak etmeyen bir türdür. Yaşadığı travmalar, gördüğü zulüm ve adaletsizlik onu bu noktaya getirmiştir. Bilerek ve isteyerek dünyanın koordinatlarını uzaya gönderir. Bu tek hamleyle artık insanlık evrende gizli değildir. Hikaye buradan günümüze sıçrar. Bu geçiş yalnızca zaman atlaması değildir, aynı zamanda ton değişimidir. Geçmişte ideolojik baskılarla şekillenen korku, günümüzde varoluşsal bir paniğe dönüşür. Bilim insanlarının intiharları rastgele değildir. Hepsi evrenin artık mantıklı bir yer olmadığına inanmaya başlamıştır. Fizik, insanlığın gerçeklikle kurduğu son sağlam bağdır ve bu bağ kopmaya başladığında anlam da çöker. Dünyanın dört bir yanında özellikle fizik ve temel bilimler alanında çalışan elit bilim insanları gizemli şekilde intihar etmeye başlar. Ortak nokta şudur: hepsi fizik yasalarının artık tutarlı çalışmadığını söylemektedir. Deneyler çelişkili sonuçlar vermekte, gerçeklik sanki bilinçli şekilde bozulmaktadır. Bu noktada hikayenin merkezine Wang Miao girer. Wang Miao'nun hikayeye girişiyle birlikte dizi izleyiciyi yavaş yavaş kişisel bir korku alanına çeker. Wang yalnızca bir bilim insanı değildir. Aynı zamanda mantıkla düşünen, deneylere ve kanıtlara güvenen biridir. Bu yüzden gözlerinde beliren geri sayım onun için doğrudan bir akıl sağlığı sorgulamasına dönüşür. İlk başta bunun bir stres, uykusuzluk ya da psikolojik bir halüsinasyon olduğunu düşünür. Ancak geri sayımın kararlılığı ve sürekliliği Wang'ı giderek paranoyaya sürükler. Her baktığında azalan bu sayılar, dizide zamanın insanlık aleyhine işlediğinin görsel bir sembolü haline gelir. Kendisi nanoteknoloji alanında çalışan saygın bir bilim insanıdır. Wang bir süre sonra gözlerinde garip bir geri sayım görmeye başlar. Bu ne tıbbi ne psikolojiktir. Kimse tarafından da fark edilmez. Ancak Wang için bu, görünmez ama sürekli artan bir baskıya dönüşür. Zamanla gerçek ortaya çıkar. Sofon kavramı dizinin en rahatsız edici fikirlerinden biridir. Çünkü sofonlar yalnızca teknolojik bir tehdit değildir. Aynı zamanda insanlığın bilgiye olan güvenini yok ederler. Artık hiçbir deney kesin değildir, hiçbir sonuç güvenilir değildir. Bu durum bilimi silahla değil, şüpheyle yok etme stratejisidir. Trisolaris'in asıl gücü, insanlığın ilerleme hızını fiziksel olarak değil, zihinsel olarak durdurmasında yatar. Trisolaris uygarlığı, Sofon adı verilen son derece gelişmiş varlıkları dünyaya göndermiştir. Sofonlar proton boyutundadır ancak kuantum düzeyinde süper bilgisayar gibi çalışırlar. Parçacık hızlandırıcı deneylerine müdahale edebilir, ölçümleri bozabilir ve bilimin ilerlemesini durdurabilirler. Amaçları çok nettir: İnsanlığın teknolojik gelişimini kilitlemek. Çünkü Trisolaris dünyaya doğru yola çıkmıştır. Ancak bu yolculuk yüzyıllar sürecektir. Bu süre boyunca insanlığın kendilerinden daha ileri bir uygarlığa dönüşmesini engellemeleri gerekir. Bu süreçte Wang Miao gizemli bir sanal gerçeklik oyununa davet edilir. Bu oyunun atmosferi özellikle kasıtlı olarak rahatsız edici tasarlanmıştır. Oyunda her kaos dönemi Trisolaris uygarlığının yaşadığı umutsuzluğu biraz daha derinleştirir. Güneşler bazen aynı anda ufukta belirir, bazen hiç doğmaz, bazen de gezegeni yakıcı bir cehenneme çevirir. Medeniyetin liderleri halkı kurtarmak için sürekli yeni yöntemler dener. Şehirleri alta taşımak, insanları kurutmak, bilinci askıya almak, ancak her çözüm yalnızca bir sonraki felaketi ertelemekten öteye gidemez. Oyundaki bu tekrar döngüsü, Trisolaris halkının kaderle verdiği bitmeyen mücadeleyi temsil eder. İzleyici bu sahnelerde yalnızca bilimsel bir problemi değil, yok oluşla yüzleşen bir uygarlığın psikolojisini izler. Medeniyetin sürekli yok olup yeniden kurulması, Trisolaris halkının yaşadığı çaresizliği izleyiciye doğrudan hissettirir.
Oyundaki karakterler yalnızca bilimsel problemleri çözmeye çalışmaz. Aynı zamanda kaderle pazarlık eder gibidir. Her deneme biraz daha umutsuzdur. Her çözüm geçicidir. Three Body Problem, bu oyunda 3 güneşli bir sistemde yaşayan bir medeniyetin hayatta kalma mücadelesi canlandırılır. Güneşlerin kaotik hareketleri yüzünden gezegen sürekli felaketlere sürüklenir. Medeniyet defalarca yok olur ve yeniden kurulur. Oyun ilerledikçe bunun sadece bir oyun olmadığı anlaşılır. Bu, Trisolaris uygarlığının yaşadığı gerçekliğin bir simülasyonudur. Aynı zamanda insanları, özellikle de bilim insanlarını test etmek için kullanılan bir filtredir. Oyunu anlayanlar ikiye ayrılır. İnsanlığı kurtarmak isteyenler ve insanlığın yok olmasını kabullenenler. Bu noktada Earth Trisolaris Organizasyon adlı örgüt ortaya çıkar. ETO'nun varlığı dizinin en rahatsız edici katmanlarından biridir. Çünkü bu örgüt uzaylı tehdidini inkar etmez. Aksine onu bilinçli olarak kabullenir. Örgüt üyeleri arasında bilim insanları, askerler ve entelektüeller vardır. Ortak inançları şudur: İnsanlık kendi ahlaki ve politik zaafları yüzünden başarısız olmuştur. Trisolaris'in gelişi bir işgal değil, bir düzenleme olarak görülür. Bu bakış açısı dizinin sadece bilim kurgu değil, aynı zamanda ideolojik bir anlatı kurduğunu da gösterir. Bu örgüt Trisolaris'in gelişini bir tehdit değil, bir kurtuluş olarak görür. Onlara göre insanlık kendi kendini yönetememiştir ve yok olmaya mahkumdur. Trisolaris ise düzen getirecek bir üst uygarlıktır. Sezonun en sarsıcı anlarından biri ETO'nun gemisine yapılan nanofiber saldırısıdır. Wang Miao'nun geliştirdiği teknoloji neredeyse görünmez iplikler gibi çalışır. Gemideki herkes ne olduğunu bile anlamadan parçalanır. Bu sahne dizinin en sert mesajlarından birini verir. İnsanlık hayatta kalmak için kendi sınırlarını çoktan aşmıştır. Finale doğru Trisolaris'in bakış açısı daha netleşir. Onların yalan söyleyememesi basit bir kültürel fark değil, varoluşsal bir sınırlamadır. İnsanlığın diplomasi, strateji ve hatta hayatta kalma refleksleri bile yalan söyleme becerisiyle şekillenmiştir. Bu yüzden Trisolaris için insanlar öngörülemezdir. Bu öngörülemezlik işte korkunun ta kendisidir. Dizinin en güçlü gerilimi tam olarak burada doğar. Daha güçlü olan taraf, daha zayıf olanın zihninden korkmaktadır. Onlar yalan söyleyemeyen bir uygarlıktır. İnsanların yalan söyleyebilme yeteneği Trisolaris için en büyük tehdittir. Bu yüzden insanlara asla tam anlamıyla güvenmezler. Ama aynı zamanda insanlığın potansiyelini de inkar edemezler. Sezon finalinde insanlık artık gerçeği bilmektedir. Bu farkındalık bir zafer değildir. Aksine ağır bir yük gibidir. İnsanlık artık yalnız olmadığını bilmektedir ama aynı zamanda bu bilgiyle ne yapacağını da bilmemektedir. Sofonlar hala aktiftir. Bilim hala kilitlenmiştir ve Trisolaris filosu sessizce yaklaşmaktadır. Dizinin finali özellikle bu belirsizlik duygusunu büyütür. Ne tam bir umutsuzluk ne de gerçek bir umut sunulur. Sadece kaçınılmaz bir bekleyiş vardır. Uzaylılar vardır, gelmektedirler. Bilim kilitlenmiştir ve zaman insanlığın aleyhine işlemektedir. Dizi bu noktada klasik bir uzaylı istilası anlatısı sunmaz. Asıl savaşın zihinsel, ideolojik ve ahlaki olacağını söyler. Sezonun genel değerlendirmesi şudur: Three Body Problem, uzaylıların varlığından çok insanlığın bu gerçekle yüzleştiğinde nasıl bölündüğünü anlatır. Korku, umut, teslimiyet ve direniş iç içe geçer. Belki de dizinin en rahatsız edici mesajı şudur: İnsanlığın en büyük düşmanı yine insanlığın kendisidir. Bu videonun sonuna geldik. Eğer istersen bir sonraki videoda
dizinin finalindeki açık noktaları, Trisolaris'in gerçek niyetlerini ve ikinci sezonda bizi nelerin bekleyebileceğini daha detaylı şekilde konuşabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.